Ih hnoi lorz ndoih mienh muoz cien-ceqv duqv daaih buangh. Gorngv wuov mbuo nyei naaiv deix fingx Leiz, Leiz Maeng nyei mienh oc. Mbuo gorngv mienh muoz cien-ceqv juangc norm gorn nyuonh nyei fingx Leiz hnyangx, mbuo 2017 wuov mbuo janx nyei 7 hlaax, saeng-yietv July 1st wuov hnoi mbuo duqv buangh doic wuov, se oix gorngv deix gouv yaac zoux maiv duqv nzoih. Wuov mbenc daaih yietc hnoi hnangv, mbuo ziangh hoc nangv bun mv duqv gorngv wuov nzunc nyei, mv duqv mbenc duqv longx. Liuz yie naaiv mingh yie gorngv wuov ganh lengc jeiv dorh ziangh hoc daaih zoux cuotv naaiv an YouTube bun meih mbuo yietc zungv muangx. Yie oix gorngv nyei jauv mv zeiz daaih zuqc mbuo gorngv lorz mbuo nyei gorn-baeqc loz-hnoi yiem haaix daaih. Wuov hnangv janx gorngv, Who are you? Where you came from? Nor wuov, mbuo nyei fun-faqv, fu-siouc, mbuo fingx Leiz, Fu-Jiem Mbuo Youz nyei fingx Leiz oc, Biei Buic Nzuonx Ong nyei fingx Leiz, fingx Leiz Maeng. Wuov yie gorngv deix loz-hnoi mbuo Iu-Mienh cuotv seix yiem haaix daaih, Piu jiex koiv. Wuov yie duqv mingh taux wuov Naamh Jing, mbuo heuc Naanjing Siangx-Haic nor lorqc. Wuov mbuo janx gorngv, mbuo mienh gorngv Naamh Jing Koiv Ngaanc. Naaic mbuo se taux wuov jiex ninh mbuo gorngv, wuov jiex Naamh Jing Zaangc Koiv. Hnangv naaic gorngv, wuov nzunc naaiv Naamh Jing Koiv Ngaanc, mbuo mienh gorngv hnangv naaic, se yiem naaic biaux daaih. Yie lorz buatc diuh nzung loz-hnoi wuov hnyangx 2005 mbuo mingh taux Naamh Jing wuov, caux mbuo yietc zungv mingh nyei mienh oc. Mbuo bieqc wuov, gorngv wuov nyei 中華門 nor wuov, 中華 Gate nor, wuov norm gate wuov oc. Yie yiem ndau wuov book library bieqc mingh yie hiuv duqv gorngv dongh buonv sou aqv. Jienv jiex yie maaiz duqv naaiv daaih bun meih mbuo zungv hiuv, mbuo yietc zungv mingh nyei doic mv baac mv gaengh wuov hiuv duqv. Yie nzuonx daaih mangc aqv, yie lorz buatc maaih diuh nzung wuov mienh fiev daaih yiem naaiv gu'nyuoz oc. Mbuo gorngv baeqv jaa fingx. Liuz yie aengx naaiv daaih bun mbuo mangc dangh maah. Buonv sou naaiv oc. Yie daaih aengx gorngv mingh. Naaiv baeqv jaa fingx, Saan Su Jing, OK, liuz Cin Zuc Wuonh, Dic Suv Guan, Dic Zuv Guan. Yie buatc zieqv duqv naaiv maaih lamh longc naaiv, yie nyuoqv duqv maaiz duqv buonv yiem wuov bookstore wuov oc. Yiem bookstore wuov maaiz daaih. Liuz aeqv, 12 fingx Iu-Mienh nyei gouv, ndau wuov ประวัติศาสตร์ ninh nyei wuov gouv yiem naaiv gu'nyuoz zungv maaih nzengc. Naaiv bun mbuo yietc zungv mingh nyei mienh hiuv oc. Mbuo mv duqv yie duqv hnangv. Weic zuqc bieqc wuov sou lomc mingh haaix dauh lorz aac, ndau wuov meih zieqv duqv haaix nyungc maaiz haaix nyungc hnangv naaic hnangv. Mbuo yietc zungv mienh mingh nyei mienh bun meih mbuo hiuv oc. Yie naaiv lorz cuotv naaiv baeqv jaa fingx. Hnangv nor, yie naaiv mingh aeqv, mv zeiz aengx ndau wuov guaix aeqv, deix bun mbuo mangc gorngv yie nziex guaix gorngv daaih maiv nangc. Zeiz nor dongh naaiv lorqc, naaiv aengx hnangv nor mangc. Mv nzunc naaiv mv diuh gouv aqv. Yie naaiv gorngv yie yaac lorz buatc, lorz buatc yiem naaiv daaih yie ndau wuov doqc naaiv bun mbuo mangc. Liuz wuov nzunc naaiv yie zorqv ziux jienv wuov fangx liuz qiex doqc oc. Jienv fangx naaiv mbuo mingh. Wuov jiex Zong Waac Nqetv, heuc Zong Waac Nqetv, Zong Huaax Menx wuov norm bookstore. Yiem naaiv gu'nguaaic naaiv benx ndau wuov domh nqetv nyei gorn aqv yiem naaic. Mv nzunc aqv, mbuo mangc jienv naaic liuz yie gorngv diuh nzung yie maiv doqc aqv, gorngv a'naaiv hnangv oc. Yiem naaiv mingh yie doqc duqv aqv. Cuotv seix, Iu-Mienh sienh cuotv seix. Iu-Mienh cuotv seix zoix Naamh Jing. Iu-Mienh seix junx Naamh Jing dinc. Cuotv seix Naamh Jing ziepc buv sen. Haengh jiex faanh beiv ndongc dauh zoix. Faanh beiv ndongc zoix zoux faanh lorngh. Iu-Mienh cuotv seix Guh Saan zaangc. Guh Saan, Guh Sen, nqaeqv zoix, nqaeqv piqv zoix lunc mienh, zoux lunc mienh. Nyatv leiz fei kanx, yaac duqv orn. Yiez leiz nzauh nzauh yaac duqv nqueang. Faanh beiv ndongc dauh zuqc faanh lunc. Iu-Mienh baengh eix ceix cuonh nzaeng. Daaih-yietv ceix dunh njiec koiv nzaeng. 12 fingx Iu-Mienh nzoih cuotv qiev, nzoih nzoih cuotv qiev taux horh bien. Haengh taux horh bien lorh gaeng dingc, lorh gaeng dingc huin Guangv Dong Sen. 12 fingx Iu-Mienh baengh baengh zaangc. Ndapv zaangc cuonh dauh suiv minc nzaeng, nzaeng taux koiv duang, buangh daav nzaanx. Zongc maaih faam fingx taux koiv bien, luoqc fingx daav lorqc koiv dong, koiv zong jien. Cien-zaix luoqc fingx houv buv sou, cuonh dauh liepc qiqv zienh mienh sai. Tengx geh saauv-baah zipv buv sou, liepc jiex buv sou, jiex daic koiv. Daic koiv youh jiex Guangv Dong ngaanc, nzaeng taux saauv-baah luoqc miuh ziou, luoqc miuh saauv-baah qiqv tien liauv, qiqv ziangh tien liauv haaix laangh, haaix liangh nyuonh. Sic mouc bun nzaanx gorqv bun louh, bun ziangh hnyangx-louh gorqv bun louc. Gorqv-mienh koiv-louc bieqc cing cuotv, ndapv bieqc cing-sen jiex sen iu. Naaiv se dorng mba'naaiv. Naaiv lorz buatc yiem naaiv cin jaa, cin zuqc wuonh buonv sou oc. Liuz naaiv, 9 minute baac. Liuz, mbuo yietc zungv wuov mingh nyei mienh yaac hiuv liuz naaiv se daaih gorngv bun yie mbuo ganh fingx leiz reunion naaiv July 1st ba'hnyangx 2007 wuov, 17 wuov. mv duqv gorngv gouv, ih zanc yie cingx daaih fungx bieqc naaiv YouTube bun mbuo yietc zungv young generation mbuo lunx baan yiem Taiv-Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem naaiv Aa^me^li^gaa nyei da'faanh mbuo juangc mv norm gorn nyei mienh, se daaih gorngv bun yietc zungv mbuo da'faanh gox mbeqv deix daaih juangc naaiv Taiv Cing Yietv Lorngh mbuo yiem Jangx-Fai Saengv cuotv daaih, taux lunx jiex daaih wuov deix mv deix daaih gorngv nzoih dongh wuov taux wuov mbuo nyei haengh sic, Taiv Zong Faam Lorngh, Taiv Gueix Faix Lorngh, Taiv Zanx Nyeic Lorngh, Taiv Zanx se taux naaiv deic-bung ga'jang jaa daaih. Naaiv se mbuo dongh jauv mienh cuotv liuz, naaiv se gorngv gorn nyei hnangv. Ninh mbuo yiem naaiv Yunnaanc ndau wuov nyei Naamh Ging, ninh mbuo gorngv Naamh Ging naaiv lorqc. Mbuo loz-hnoi mienh mbuo daaih gorngv Naamh Ging, Naamh Ging koiv ngaanc. Gorngv taux naaic mbuo yiem naaic cuotv seix daaih naaiv se dongh diuh nzung nyei oc. Liuz gorngv taux naaiv liuz aengx maaih wuov hnangv haaix nor, weic haaix nyungc mbuo cingx biaux cuotv wuov, aengx maaih da'nyeic borqv. Liuz mv borqv se gorngv taux naaiv mbuo cuotv seix naaic Naamh Ging yie doqc mv deix nzung naaiv, hnangv naaic bun mbuo zungv hiuv. Liuz yie naaiv mingh aqv, zeiz ndau wuov, naaiv se benx part one, part one, beginning home, beginning homeland yiem wuov Naamh Ging wuov cuotv. Mbuo gorngv naaic Naamh Ging koiv ngaanc naaic se mingh taux jiex ninh mbuo heuc Naamh Ging, Naamh Ging Zaangc Koiv, aengx gorngv Naamh Ging Haic Aan, naaic se Janx-Kaeqv waac, Naamh Ging Haic Aan, Naamh Ging Saangv Haic. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic, se gorngv Naamh Ging koiv ngaanc hnangv nor. Naaiv se nzung gorngv nzung daaih se doix wuov mbuo loz zaah mangc wuov mbuo cuotv mbuo nyei maaih jienv deic-douh, maaih jienv dix tuv, maaih jienv map, maaih jienv แผนที่. Ga'naaiv cuotv wuov maaih jienv wuov nzunc naaiv mangc jienv naaiv njiec aqv. Mbuo hnangv haaix nor cuotv, hnangv haaix nor cuotv duqv taux naaiv ndiev Taiv-Guoqv wuov maaih jienv mingh nyei. Mbuo mangc jienv naaiv part one, part two, part three, part four, part five, mangc jienv taux Taiv deic, mangc jienv taux America naaiv, se bun mbuo yietc zungv wuov juangc norm nzutv nyei, juangc norm hungh louh nyei mienh hiuv duqv ndau wuov jiem buic, nor fuv buic, jiem buic, fuv buic, gox liuz, ih zanc maaih lunx buic, fuv buic, jiem fuv, jiem wuonh yaux, mbuo nyei deix bun mbuo hiuv. FCY, FCWY, naaiv se benx dongh mbuo deix aqv. Mbuo mangc dongh mbuo deix wuov naaiv bun mbuo hiuv wuov zanc mbuo zoux nyei hnoi yaac maiv ziangh hoc haih gorngv duqv deix waac camv bun mbuo hiuv. Yie cingx daaih naaiv gorngv an bieqc naaiv YouTube daaih yietc norm dorngx gorngv deix gorngv deix daaih mbuo mangc naaiv duqv. Liuz yie naaiv mingh nyei se mbuo aengx zoix mangc wuov part two, part three nyei mingh aqv maah. Bye.